បាទសួស្តីបាទនេះជាថ្នាក់និយាយបាទថ្នាក់រៀននិយាយជាមួយនឹងលោកគ្រូសូមនិយាយខ្មែរសិនយើងរៀននិយាយយើងត្រូវមានគន្លឹះឬក៏មានគេហៅថារបៀបនៃការនិយាយភាសាអង់គ្លេសអូខេដោយសារកូនសិស្សដែលបានរៀនជាមួយនឹងលោកគ្រូ Nimul English នេះហើយគឺយើងអាចដឹងអំពីថ្នាក់និយាយនេះហើយបាទថ្ងៃនេះលោកគ្រូចង់ឲ្យយើងនិយាយអំពីម្ដាយនិយាយភាសាអង់គ្លេសបាទនិយាយអំពីម្ដាយអញ្ចឹងតើយើងរៀនអ្វីខ្លះបាទយើងរៀនអ្វីខ្លះថ្នាក់និយាយអញ្ចឹងដើម្បីយើងនិយាយអំពីម្ដាយយើងបានយើងត្រូវចេះពាក្យច្រើនអំពីម្ដាយរបស់យើងបាទដោយឡែកមេរៀនគឺយើងរៀនអំពីការផ្ដោតទៅលើភាសាវេយ្យាករណ៍ទៅលើវេយ្យាករណ៍យើងប្រើបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាអូខេប្រើ present simple អញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់ទម្រង់របស់ present simple ហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចបាទហើយយើងត្រូវស្គាល់កិរិយាសព្ទ to be យើងរៀនហើយយើងត្រូវស្គាល់កិរិយាសព្ទ to do យើងត្រូវស្គាល់កិរិយាសព្ទ to have ហើយនឹងយើងស្គាល់កិរិយាសព្ទមួយចំនួនផ្សេងទៀតហើយឡែកក្នុងនោះយើងក៏ស្គាល់ដូចមិនដេចទៅហៅថាគុណនាមកម្មសិទ្ធិ possessive adjective ហើយយើងអាចបង្កើតសំណួរក្នុងប្រយោគបានអត់យើងស្គាល់សព្វនាមប្រធាននិងសព្វនាមកម្មបត្តិអត់អូខេហើយយើងពេលដែលយើងសង់ប្រយោគយើងអាចស្គាល់ប្រយោគពាក្យណានៅក្នុងប្រយោគជាប្រធានពាក្យណាជាកិរិយាសព្ទនិងពាក្យណាជាកម្មបត្តិ complement បាទកន្សោមកម្មបត្តិនេះទៅបាទអូខេហើយលើកចុងក្រោយគឺយើងអាចនិយាយបានយើងបង្កើតជាល្បះមានន័យថា paragraph អូខេអញ្ចឹងចាំមើលសាកល្បងមួយលោកគ្រូបន្តិចបាទពេលដែលយើងរៀនលោកគ្រូនឹងឲ្យយើងស្គាល់កិរិយាសព្ទ vocabulary ដែលយើងត្រូវរៀនពាក្យសព្ទដែលយើងត្រូវរៀនគឺ verbs ដូចថាកិរិយាសព្ទ love កិរិយាសព្ទverb to be am is are និងកិរិយាសព្ទ can អីចឹងទៅយើងជាដាក់មកយើងស្គាល់កិរិយាសព្ទហើយនេះកិរិយាសព្ទមាន love មាន am is are and can ហើយយើងស្គាល់ noun យើងមានពាក្យដូចជា relationship woman principle religion បាទលោកគ្រូបានបកប្រែឲ្យនៅក្នុងហ្នឹងហើយណាយើងអាចមើលឡើងចុះបានយើងត្រូវស្គាល់ adjective គុណនាមដូចជាពាក្យថា beautiful good bad strict what ណាពាក្យហ្នឹងគឺយើងអាចដឹងយើងប្រកបដោយខ្លួនឯង beautiful good bad strict what adverb គុណកិរិយាយើងសួរ lovely also always often every day still now went បាទពាក្យប្រភេទទាំងអស់ដែលលោកគ្រូដាក់នេះយើងបកប្រែនៅនេះស្រេចហើយបាទគឺជាប្រភេទគុណកិរិយាឬក៏កិរិយាវិសេសយើងស្គាល់ preposition មាន in at on to between of about បាទអញ្ចឹងពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងយើងស្គាល់ conjunction and but because when យើងមកទៅឆ្ងល់មិន when មាននៅនេះផងនេះ when មួយដែរវាដើរតួជា adverb ហើយ when មួយនេះវាដើរតួជា conjunction អូខេយើងនឹងស្គាល់វានៅពេលក្រោយអូខេយើងក៏ស្គាល់ pronoun who I you we they he she it my your their our his her it me you us them it him her and it they are double it they are two it that's fine បាទយើងក៏ស្គាល់ punctuation បាទ punctuation mark សញ្ញានេះយើងឲ្យឈ្មោះថា question mark សញ្ញានេះហៅថា comma សញ្ញានេះហៅថា full stop ឬក៏ period សញ្ញាខណ្ឌ Okay now let's speak តោះនិយាយយើងត្រូវបង្កើត structuring clauses អូខេឥឡូវយើងបង្កើតប្រយោគ sentencesអូខេកាលណាយើងបង្កើតប្រយោគយើងកុំភ្លេចថាវាត្រូវមានប្រធានវាត្រូវមានកិរិយាសព្ទនិងត្រូវមានកម្មបត្តិកន្សោមកម្មបត្តិឬក៏កម្មបត្តិនេះឯងកម្មបត្តិ
subject verb and complement or object subject on object ok យើងស្គាល់ហើយណា ok ឥឡូវយើងមើល clear phrases clauses clear ហើយអានេះយើងថាប្រយោគឬអនុប្រយោគ អូខេឥឡូវយើងអាចអានតាមលោកគ្រូអានតាមប្រកបសំឡេងតាម My mom is beautiful she is 50 years old she always teaches me to do good things I love her so much okay my mom is beautiful she is 50 years old she always teaches me to do good things I love her so much My mom is the person who has influenced me for more than 20 years. She is a beautiful woman and she taught me principles of what is good and what is bad. She told me about her religion. Now I am 20 years old and I understand why she is strict with me. When I have a problem now, I call my mom because she is still the person who take care of me. Okay, that is paragraphs about your mom. Okay, now it's your turn. It is your turn. Speaking about your mom, why is your mom special? So that is important. Yeah, that is important. So you can speak about your mom, okay? So you have to learn vocabulary. So you learn new words. So let's say you learn new words on pronouns, new word on conjunctions, new word on prepositions, new words on adverbs, new words on adjective, new words on nouns, and verbs. Okay, you should learn more verbs so that when you have learned or when you learn more words or vocabularies, so you can speak more on the sentences. Okay, now let's talk about your mom or speak about your mom. Why is your mom special? So you can follow this, take this as your sample. However, you can only answer my question. Why is your mom special? So you can talk about your mom using your ability. Okay, you can talk about how old is she, and why do you love your mom, and why does she always teach you good things and bad things, and how old is she, and why is your mom special. So learn to speak and do not worry about making any mistake. Okay, so yeah, speak out everyone. I encourage you to speak. So it's your turn to speak to me. Okay, thank you everyone. If you want to learn how to speak, yeah, just speak out about your mom. Let's say here, yeah, your mom is beautiful. She is 50 years old. She's always teach me to do good things, and I love her so much. So just learn from the very basic. So learn how to speak about your mom from a very basic using present simple. Okay, so using present simple. I hope you understand what I want you to speak out. Please speak out to me, or follow me on the YouTube channel. So come on everyone, just subscribe my channel so that you will see the new video. Okay, I hope you enjoy this video. Thank you, and please do not forget to subscribe.